بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр нэмэзым ехьэлӏауэ а пкъыгъуэ зэтетхэр ара. Иджы абы нэмысыпэмикӏи, ауэ абы пэгъунэгъуу нэмэзыр имыӏыгъыу щытмикӏи, ауэ зыгуэрхэр иӏыгъыу, мис а шэнтым джэлэнкӏэ хъун шэнтым зыгуэркӏэ къемышэкӏам, араӏэ? Дэнэ а шэнт зыщӏхэр? Мис апхуэдэу зыгуэрхэр щыӏэщ. Ахэри пщӏэн хуей. Абы зэреджэр уаджиб, уаджиб. Уаджибыр фэрзым нэсым, ауэ мыкӏэ абы и лъабжьэм щӏэт суннэт, мустахьэб жыхуаӏэм дей къэсым. Абы къех, абы и зэхуакум дэту зыгуэрхэр щыӏэ. Мис абы хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэр уаджибкӏэ йоджэ. Езыр къапщтэмэ, дин текстхэр плӏыуэ ягуэш щӏэныгъэлӏ. Мыри пщӏэн хуей. Къызэрыкӏуари, зыхуигъэлъагъуэри къэтӏийуэ щыт жаӏэ. Къэтӏий жиӏэмэ, шэч лъэпкъ хэмылъу. Къызэрыкӏуа гъуэгури, зыхуигъэлъагъуэри, и мыхьэнэри къэтӏийуэ щытщ. Сыт абы и щапхъэ? Ауэдэ сыт диӏэ? Къызэры-, хьэуэ. Дин текст, Къурӏэн. Къурӏэныр дэ къызэрытлъэӏэса шэч лъэпкъ хэлъым, ара? Ауэ ди зы цӏыхум къахьар, дэ дыдей къызэрысар зэрыщытыр, яни зэрамыхъуэкӏауэ абы шэч хэлъ, ара? И къэсыкӏэкӏэ къэтӏий жаӏэ. Ауэ Къурӏэным ит аятхэм я мыхьэнэкӏэ зэтехуэкъым дэ. Акӏи мыкӏи пхуэмыхьыну зы фӏэкӏа къримыкӏыу, яни мыра мыбы къикӏыр жыпӏэу нэгъуэщӏым нэгъуэщӏыпӏэкӏэ имышэфыну аят хэтщ Къурӏэным, ара? Нэгъуэщӏ гуэри хэтщ. Мыуэдэу уегупсыс хъуну, мыдрейм уэдэу уегупсыс хъуну, ара? Ауэ къэтӏий хъужыр мис а зы мыхьэнэ зиӏэра? Лӏо абы и щапхъэр? Ну, например, Алыхь Талэм Къурӏэным мыр хьэрэм жиӏэмэ. Ар уже явно зыщӏыпӏи пхьыну. Кхъуэлыр там, цӏыхулыр, сытыр хьэрэм жеӏэ. Ар уже ясно, что это хьэрам, уже адэкӏэ пхуэхьыну. Такие есть аяты, которые прямо... Е бжыгъэ гуэр къыхощ, понятно. Е цӏыхубзым Яни цӏыхухъум къылъысым зы ӏыхьэ къылъысмэ, цӏыхубзитӏым ауэдэ зы ӏыхьэ къалъысыращ жиӏэу. Э? Мис ауэдэрэ, мис а бжыгъэ гуэр къызыхэщам ухэӏэбэжыфынукъым. Мис ар абы зэреджэр и къэкӏуэкӏэкӏи, яни къызэрылъэӏэсамкӏи къэтӏий, зыхуигъэлъагъуэмкӏи къэтӏий жаӏэ. Ар зы. Ар Къурӏэн аятхэрэ Къурӏэн аятуи зы мыхьэнэ зиӏэра е мутауатир жыхуаӏэ хьэдисхэра я мыхьэнэкӏи пыухыкӏауэ щытыра. Нэгъуэщӏ щыӏэ къызэрытлъэӏэсар къэтӏийуэ, ауэ къигъэлъагъуэр мыкъэтӏийуэ. Лӏо? Ар дыдэра къапщтэу щытмэ. Къурӏэн аятхэр, ауэ зыхуагъэлъагъуэкӏэ модэу уегупсыс хъуну, мыдрей модэу уегупсыс хъуну. Нэгъуэщӏ щыӏэ къызэрытлъэӏэсар А гъуэгум шэч гуэр хэлъу, гурыщхъуэ гуэр хэлъу. А? Сыт апхуэдэу щыӏэ? Э, хьэдисхэм ирызодауэ-тӏэ. Пэж, пцӏы, нэгъуэщӏ щыӏэу, ӏэджи щыӏэ. Мис ара щӏыжаӏэр, къызэрытлъэӏэса гъуэгум сыт гуэр хэлъ. Гурыщхъуэ гуэр, ауэ зыхуигъэлъагъуэр къэтӏийщ жаӏэ. Къикӏыр пыухыкӏауэ щытщ. Дапщэ зэрыхъуар? Щы хъуа, еплӏанэр, еплӏанэр. Къызэрыкӏуари зыхуигъэлъагъуэри къэтӏийкъым, зэнни, яни гурыщхъуэ хэлъ, гурыщхъуэ хэлъ. Мис а хьэдис зырызым къаӏуэтэжа, и мыхьэнэкӏи мор мыр жиӏэу пхузэпкърых. Иджы а къыдогъэзэжри, мис а къызэрытлъэӏэсамкӏэ, зыхуигъэлъагъуэмкӏэ къэтӏийуэ щыт текстымкӏэ фарз жыхуаӏэр абы къыхах. Ура, фарз жыхуэтӏэу а дызыхэтар абы къыхах. Хьэрэм жыхуаӏэр ара къызыхах. Къывгурыӏуа? Мыткӏэ етӏуанэ ещанэм, хуэдэ етӏуанэ ещанэм. Зыщӏыпӏэ дей къэтӏий зыхэтра? Е къызэрыкӏуамкӏэ, е мыхьэнэмкӏэ. Ауэдэ гуэр зыхэтымкӏэ уаджибыр къыщӏагъэщ жаӏэ. Мис ауэдэ текстхэмкӏэ уаджибыр утыку къызэрихьэр. Мис мы нобэ дызэджэнур икӏи. Еплӏанэмкӏэ, мис а къызэрыкӏуамкӏэ зыхуигъэлъагъуэмкӏи мыкъэтӏыгъейуэ щытым, абыкӏэ суннэ мустахьэб жыхуаӏэр къыхагъэщ, къагъэлъагъуэ. Къыбгурыӏуа зыгуэр? Къыбгурымыӏуауэ щытым икӏи мыбы мыхьэнэшхуэ иӏэм жытӏэу жытӏам. Ар пщӏэн хуей. Хьэнэфийхэми ара щӏаугуэшар фарз, уаджиб жаӏэурэ, суннэ жаӏэу. Мыдрейхэм яӏэкъым а уаджиб дэ. Яӏэр сыт? Суннэрэ фарзрэ е уаджибрэ суннэрэ. Ауэдэрэ я зэхуакум зыгуэр дэту яӏэкъым. Мыдрей хьэнэфийхэм уаджиб зыфӏащым абыхэм суннэ муаккадэ фӏащынкӏэ хъуну. Яни суннэ гъэткӏия. Тэмэм? Мис апхуэдэу уаджиб щыӏэхэр иджы. Иджы мыхэр тщӏэн щӏыхуейр сыт? Япэрауэ мыбы нэмэзыр зыфӏегъэувэ мыбыхэм. Нэмэзыр яӏыгъщ, мо фарзым зэриӏыгъым хуэдэу щымыту щытми, мыбы яӏыгъщ. Мыбыхэм ящыщ зыгуэр къыпщыгъупщымэ, сэждэ сэху пщӏын хуей. Мис а дызэджэну сэждитӏ ящӏэ нэмэзым и кӏэм и дей, мис а сэждэ сэху щыпщӏыр, мис мыбыхэм ящыщ зыгуэр къыпщыгъупщамэ. Мыбыхэм ящыщ зыгуэр ухуейуэ къэбгъэнамэ, ухуейуэ умыщӏамэ, нэмэзыр къутэкъымэ. Къутэкъым нэмэзыр, ауэ щӏыж жаӏэ, пщӏыжыну къыпхуагъэув, уи нэмэзыр тэмэму зэтеувэн щхьэ. Кӏуэ фарзу пщӏыжын хуейщ жаӏэу яукъуэдийкъым, ауэ щӏыж жари къапсэлъ щӏэныгъэлӏхэм. Тӏэйб, мис абыхэм щыщу япэ итыр Къурӏэным щыщ зыгуэр уеджэныр рукн жытӏатэӏэ. Иджы а Къурӏэным щыщу зыгуэр хэхауэ абы уеджэныр уаджиб жаӏэ. Сыт? Фатихьэ сурэм. Аль-Фатихьэ сурэм. Аль-Хьэмд сурэм уеджэныр уаджиб жаӏэ. Ар къэбгъанэ хъуну. Абы ар къыпщыгъупщэмэ, сэждэ сэхукӏэ упшыныжын хуей. Ухуейуэ къэбгъанэ хъуну, ухуейуэ къэбгъанэ уи нэмэзыр ныкъуэ хъуну. Зэхэфыщӏа хъуну уи нэмэзыр. Лӏо и дэлилыр жыпӏэу щытмэ, мис а мэжджытым къыщӏыхьауэ лъэныкъуэ зригъэзри нэмэз зыщӏа цӏыхум ракаатитӏ ищӏащ жаӏэ. Лӏо мэжджытым щӏыхьэм ящӏыр. Тахиятул мэсджид. Мис ар щищӏым бегъымбар саллаллаху щысти, и гъусэхэм яхэсу Еплъауэ жаӏэ абы и нэмэз щӏыкӏэм. Гу лъатат сахьабэхэм мыбы зыгуэр дигъуащ жаӏэу. Мис абы нэмэз ищӏа иужькӏэ къабгъэдыхьэри, сэлам къарихри, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сэлам иритыжа, абы ирихыжа. Итӏанэ жриӏа, гъэзэжи уи нэмэзыр щӏыж, е щӏы. Уэ пщӏакъым нэмэз, жери. Уэ нэмэз пщӏакъым. Дауэ апхуэдэу щӏыжриӏа? Псынщӏэу ищӏат. Псынщӏэу ищӏат, тэмэму нимыгъэс. Мис апхуэдэурэ игъэзэжым, ищӏым, къигъэзэжым къыбгъэдыхьэжурэ, дауэдэу апхуэдизрэ зэрекӏуэкӏа? Щэ. Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам щэрыщэ ди ӏуэху зэкӏэ. Ещанэ нэужьым, итӏанэ езы лӏым Я Расулаллах, сэ сыцӏыхура, сыщоуэ. Э, сыцӏыхура, сыщоуэ. Сыгъащӏэ, нэхъ пэжу зэрысщӏынур. Жери итӏанэ иригъэщӏа, лӏо жриӏар нэмэзым ухэмыхьэ ипэкӏэ андез дахэ цӏыкӏуу къыбощтэ. Итӏанэ нэмэзым утеува иужькӏэ тэкбир бощӏ. Итӏанэ Къурӏэным щыщ пщӏэ гуэр укъоджэ. А? Пщӏэ гуэр укъоджэ. Итӏанэ рукугь уокӏуэ, рукугьым. Дауэдизрэ узэрыщыӏэнур? А? Гупсэхугъэ хэлъу щыӏэ. Сытми, икӏэ нэс. Мис абы къыхахыжа хьэнэфийхэм Фатихьэ укъеджэныр фарзу зэрыщымытыр, атӏэ уаджибу зэрыщытыр. А? Фатихьэм дей къыхэщым, къапщу щытмэ, ауэ Фатихьэ укъемыджэмэ нэмэзыр нэмэз хъуаӏым жиӏэу щыӏэ. Ауэ абдежми нэмэз хъуаӏым жыхуиӏэр нэмэзыр мыхъухаураӏым. Атӏэ нэмэзыр ирикъуа хъуаӏым. Мыдрейри абы хэплъхьэжу щытмэ, аитӏум зэгъусэу Фатихьэр зэрыуаджибыр къыхощ, жаӏэ. Тэмэм. Ар зэщхьыра Фатихьэ къызэмыджа, къемыджам и нэмэзыр нэмэз хъуаӏым жыхуиӏэр мэжджытым и гъунэгъуу щыпсэум мэжджытым нэмэзыр щимыщӏмэ, нэмэз абы иӏыххэкъым. Жиӏэу зэхэфха хьэдис? Мис ар зыхуэхьар сыт? Ани нэмэзыр мыхъухауэра? Азэн къэджа, езыр уври фарзыр ищӏа и унэм щӏэсу. Мыхъухураӏым, и нэмэзыр къутураӏым, атӏэ. Хэкӏыжа уэдэ псапэм е уаджиб гуэр къигъэна. Тӏэйб. Етӏуанэу уаджибхэм хабжэр Фатихьэм и закъуэ мыхъуу зы сурэ абы щӏыбгъун жаӏэ. Зы сурэ Фатихьэм щӏыбгъун е сурэм и пӏэ иувэ гуэр абы щӏыбгъун. Лӏо сурэм и пӏэ иувэ? Нэхъ сурэ нэхъ кӏэщӏ дыдэу сыт щыӏэ? Сыт хуэдэра? Аль-Кэусэр. Дапщэ хъурэ? Аятищ. Мис апхуэдэу аятищ. И пӏэ ибгъэувэн е зы аят кӏыхь и пӏэ ибгъэувэн. Сыт хуэдэ аят кӏыхьу пщӏэрэ? Аят аль-Курси хуэдэ. Тэмэм. Мыбы сыт и дэлилыр жыпӏэу щытмэ, бегъымбарым алейхи ссалату уассалам къимыгъанэу зэикӏи ауэдэ нэмэз ищӏу зэрыщытар. Фатихьэм иужькӏэ сурэ къеджэ. Тэмэм. Нэгъуэщӏ хьэдис куэд ӏей щыӏэ. Фатихьэм иужькӏэ зыгуэр теплъхьэныр, Фатихьэм зыгуэр теплъхьэныр жиӏэу къытригъэзэжурэ, ани зэмыщхьурэ хьэдис куэд ӏей щыӏэ. Тэмэм. Ауэ ар дэн дей здыщӏыбгъун хуейр? Ари пщӏэн хуей. Фарзыр къапщтэу щытмэ, дэн дейра сурэ зыщӏагъур? Ипэ ититӏра? Ара? Ипэ ититӏра? Суннэтхэм псоми дейкӏи, уаджибхэм псоми дейкӏи. Тэмэм. Дапщэ хъуа уаджибхэр? А? Тӏу хьэмэ щы. Фатихьэ уеджэныр, сурэ абы щӏыбгъуныр. Айтӏура щыта? Тӏэйб. Ещанэу тэртибым ухуэсакъын жаӏэ. Тэртибу пщӏын нэмэзыр. Лӏо тэртибым къикӏыр? Зэкӏэлъыкӏуэу. Дауэдэ нэмэзыр зэкӏэлъыкӏуэ? Япэ зэ ущытщ, итӏанэ рукуӏ, итӏанэ сэждэ. Тэ. Е япэкӏэ ущытщ, итӏанэ укъоджэра? Итӏанэ рукуӏ. Мис ауэдурэ зэкӏэлъыкӏуэу щытын, мис ауэдэ зэкӏэлъыкӏуэкӏэр уаджиб. Зыгуэркӏэ зы япэ ибгъэщауэ щытмэ, уаджиб къэбгъэна мэхъури, сэждэ сэхукӏэ упшыныжын хуей. Абы и дэлилыр бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым ауэдэ нэмэз зэрищӏу щытар, зэкӏэлъыкӏуэу, нэгъуэщӏу. Мис ар и дэлилу къахь. Тэмэм? Сыт жиӏа? Къилъытэкъым. А, пщхьэ пщӏыжын хуейкъым. Кӏуэ ар сэждэ сэхум и дей нэхъ зэхэхауэ тепсэлъыхьыну абы Тхьэм жиӏэмэ. Тӏэйб. Щы хъуа. Еплӏанэр япэрей тӏысыгъуэр жаӏэ. Япэрей тӏысыгъуэ, етӏуанэ тӏысыгъуэ зыхужыпӏэфынур сыт хуэдэ нэмэзхэра? А? Ракаат дапщэ хъун хуей? А? Щы е плӏыуэ щытын хуей. Тӏууэ щытмэ, зы тӏысыгъуэ абы иӏэр. Аращи, абы фарз фӏэкӏа нэгъуэщӏ хэтыфынукъым. Ущысу ара? Ущысын зэ абы хэтынури, абы фарз иӏэр. Ауэ щы е плӏыуэ щыт нэмэзхэм фарзу зы яӏэ, мыдрейр уаджиб. Аращи, япэрей тӏысыгъуэр уаджибщ жаӏэ. Япэрей тӏысыгъуэм къикӏыр аттыхьията укъеджэну зэрыщысра. Ани щыми щыуэ щыту щытмэ нэмэзыр етӏуанэм дейра, плӏым и дейра. Ар икӏи абы и дэлилыр бегъымбарым алейхи ссалату уассалам и гъащӏэм нэмэз зэрищӏар апхуэдэу ар къимыгъанэу. Ауэ зы махуэ гуэрым имамэ нэмэз иригъэщӏу абдей мытӏысу къэтэджыжауэ щыта. Тэсбихь ящӏа пэтрэ иужьым итхэм, ани игу къагъэкӏыжын папщӏэ, зыгуэр жаӏа пэтрэ итӏанэкӏи къигъэзэжауэ щыта. Ар фарзу щытатэмэ, къигъэзэжынут, тӏысыжынут. Фарзтэкъыми, тӏысыжаӏым, атӏэ сыт ищӏа? Сэждэ сэхукӏэ зригъэзэхуэжа. Тэмэм? Сэждэ сэхум иригъэкъужура блэкӏар. Мис абы къыхахыжа япэрауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зэикӏи къигъанэу щытакъым, етӏуанэрауэ а къыщыщыгъупщам щыгъуэ къигъэзэжа фарзу щытамэ къигъэзэжынут. Фарзым укӏуэ хъунукъым, ауэдэу блэкӏ хъунукъым. طيب, адэкӏэ-щэ? Адэкӏэ езы аттахьият дыдэм укъеджэныр икӏи уаджибщ жаӏэ. Хэт аттахьиятым къытхуеджэн? Я къытхуеджэнщ. التحيات لله والصلوات والطيبات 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 أه؟ السلام عليك أيها النبي سلام سلام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله الله Сыт? عبده ورسوله آه عبده ورسوله ورسوله تمام. Пщӏэрэ псоми аттахьиятыр? А? Тэмэм псоми ар. Адэ нэмэз ипэ дыдэ щыщӏидзэм дей цӏыхум адыгэбзэкӏэ тхауэ, урысыбзэкӏэ тхауэ зэрегъащӏэр йожьэж, иужькӏэ абы тету йокӏуэкӏ. Хьэрыпыбзэкӏэ тхауэ дахэ цӏыкӏуу зэвгъэщӏэж а аттахьият къабзэлъабзэ. Тэмэм? Мис абы укъеджэныр уаджиб. Ар ипэрей тӏысыгъуи ирехъу, иужьрей тӏысыгъуи ирехъу. Хъура? Тӏэу укъеджэнкӏэ хъун аттахьиятым, ара? Уеблэмэ щэи укъеджэнкӏэ хъун. Дапщэщ щэ укъыщеджэ? Кӏэрыхуам дей ящӏэ, къыкӏэрыхурейхэм. Тэмэм. Адэкӏэ, уаджибхэм храгъэубыдэ нэмэзым укъыщыхэкӏым и дей Ассаламу жыхуиӏэ псалъэр къэпсэлъыныр. А, мис ассалам жыхуиӏэ псалъэр къыпжьэдэкӏыныр ари уаджибщ жаӏэ. Адэкӏэ пытыр уаджибым жаӏэ. Кӏуэ уаджибым жытӏэмэ, зыгуэр къэбгъэнэн хуейуэраӏым мыбы. А? Ауэ зыхэбдзын хуей, дэн дей сыт къыщыхъуу щытми, ара дэ зи ужь дитыр. Аращи, ассалам псалъэр уаджибщ жаӏэ. Зыбгъэзэнри уаджибым. А? Зыбгъэзэнри уаджиб. Ижьымкӏэ, сэмэгурабгъумкӏэ. Ари къызыхахыжар Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам а губгъуэрысым нэмэз щӏыкӏэ щригъащӏэм щыгъуэ ар къыхэщаӏым жаӏэ хьэдис. Ассалам, ар фарзу щытатэмэ къыхэщынут. Ар фарзу щытамэ къыхэщынут, ауэ езым хэлъу щытащ щыгъуэ икӏи. Илэжьу щыта къимыгъанэу, ауэ ар къудей ирикъукъым, зыгуэрыр фарз жыпӏэныр. Аращи, абы и лъабжьэр къоху тӏэкӏуи, уаджиб мэхъу. Тэмэм? Зырам дей къыхэщ, уаджиб. А? Ара, адэкӏэ сэждэ сэхум дей дынэсым е нэмэз щӏыкӏэм дей нэхъ зэхэхауэ жиӏэм деплъын Алыхьым жиӏэу щытмэ. Дэнэ и пэм деж да нэмэзым и ӏункӏыбзэр андезра, и тэхьримыр, тэкбирра, и тэхьлилыр, тэслимра жиӏэми абы икӏи къыхощ ар. Тэмэм? Ар зэрыткӏийр. Адэкӏэ, уаджибхэм щыщ уитр нэмэзым, уитр нэмэзыр щыпщӏым де дуа гуэр къоджэ дэ. Хуэдэ къызэджэ? Къунут дуа. Мис а къунут дуами укъеджэныр уаджибщ жаӏэ. Уаджиб. Абы къинэмыщӏауэ гьид нэмэзым хэт тэкбирхэр. А узэрыхыхьэраӏымэ, зэ и кӏуэцӏкӏэ хэт тэкбирхэр, ахэр икӏи уаджибхэм щыщ жаӏэ. Хуэдэ тэкбир дапщэ хэтыр? Хы. А щӏигъу хуэдэу хэтхэра? Ухохьэри, субхьанэкэ нэужьым щэ бощӏра? Щэ тэкбир къыбохь. Етӏуанэ рэкыатым рукугьым ипэ щэ бощӏ. Ара? Ара зи гугъу ищӏыр. Нэгъуэщӏ узэрыхыхьэр фарзщ. Мыдрей тэкбирхэр рукугьым узэрыкӏуэ, къызэрыкӏуэ, сэждэм узэрыкӏуэ, къызэрикӏыжхэр сыт? Ар уаджиб. А? Фымыгъэзэрыхь. Ара, къунут дуар гьидитӏым я тэкбирхэри. Къыпщыгъупщэмэ, сэждэ сэхукӏэ упшыныжыну. Адэкӏэ, а Къурӏэным щыщ укъызэреджар Фатихьэмрэ итӏанэ сытрэ? Сурэрэ е аят, аят кӏыхьрэ е аят цӏыкӏуищрэ, а? Мис ар Фэрзу щытмэ, ипэреитӏым щыӏэн хуейщ, дэ суннэмэ псоми хэтын хуей, уаджибым псоми хэтын хуей. Мис ари щхьэхуэу къыхагъэщ щӏэныгъэлӏхэм зэрыуаджибыр. Тэмэм? Адэкӏэ рукнхэр зэтесу пщӏын жаӏэ. Лӏо абы къикӏыр? Ани ӏэпкълъэпкъыр и пӏэм иувэжу пщӏын нэмэзыр. Рукугьым укӏуа, тӏэкӏу къызэтеувыӏэн хуей ӏэпкълъэпкъыр и пӏэ иувэхукӏэ. Укъикӏыжа, тӏэкӏу ущытын хуей. Сэждэм укӏуа, тӏэкӏу ущыӏэн хуей. Мис а тӏэкӏу жыхуиӏэр уаджибу щытщ. Абы и пэ ибгъэщ хъуну, абы и пэ ибгъэщу щытмэ, уаджибыр къэбгъэна хъуну. Абы и дэлилыр Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам ауэдэу и щӏыкӏэу зэрыщытара. Итӏанэ ауэдэ щӏыкӏэм рукныр ирегъэкъуж, рукныр езыгъэкъужыр уаджибщ, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Итӏанэ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам иришхыдауэ щыӏэ, а псынщӏэу нэмэз пщӏыну щыӏэ. Хьузейфэ радиаллаху анху мис ауэдэу зыгуэр илъэгъуат псынщӏэу нэмэз ищӏуи, къриджэри дапщэщ лъандэрэ модэ нэмэз зэрыпщӏыр жери, нэмэз зэрыщӏыр зы лъандэрэ ауэдэу сощӏ жиӏащ. Нтӏэ жиӏащ, иджыри къэс нэмэз пщӏакъым уэ. Ауэдэу дунейм ехыжатэми унэхъуат жиӏауэ. Нэмэз зыри умыщӏауэ Алыхьым и пащхьэ уихьэжынут жиӏауэ. Ауэдэу псынщӏэу зэрищӏым папщӏэ. Мис а ипэ къэтхьа цӏыхуми кӏуэи нэмэзыр щӏыж, уэ нэмэз пщӏакъым жиӏами абы арат и щхьэусыгъуэр, а псынщӏэу нэмэз щӏыныр. Аращи, ар уаджибым щыщщ. А уаджибыр нобэ куэдым къагъанэ, хуэсакъхэ, хабзэ яхуэхъуауэ уеблэмэ языныкъуэ щӏыналъэхэм, къэралхэм ауэдэ нэмэз щӏыкӏэ яӏэкъым. Ауэдэу щытын хуейуэ къащыхъу куэдым. Дэнэ ауэдэ зэщытыр къыщыхъу? А? Тыркум щыӏэу жаӏэ ауэдэ нэмэз щӏыкӏэ. А, дэ. Ахэр Бий щыӏэ, зим бийкӏи куэдым яхэлът ар. طيب, дапщэ хъуа? Зэрыщӏэкӏыжыну зэрахуэ. Тху хъуа? Тху хъупа иджы. Тэмэм. Дынос икӏэм зэ. Кӏэ дыдэр уаджибхэм щыщу нэмэз дэ макъкӏэ ящӏ нэмэз щыӏэ, щэхуу ящӏ нэмэз щыӏэ. Мис а макъкӏэ ящӏ нэмэзыр макъкӏэ пщӏын, щэхуу ящӏыр щэхуу пщӏын. Мис абы утетыныр уаджибщ жаӏэ. Ар зэблэбдзу щытмэ, абы утекӏмэ, сэждэ сэхукӏэ упшыныжын хуей ар. Тэмэм? Ауэ макъкӏэ укъеджэн, щэхуу укъеджэн жыхуиӏэр дэн деж щыщӏидзэр, дэн деж щиухыр. Ари пщӏэн хуей, ауэ абы ипэ къиту дэн деж хуэдэ нэмэзхэрэ макъкӏэ узэджэн хуейхэр. Жэщым ящӏ нэмэзхэрэ. Пщэдджыжьыр, ахъшэмыр, жэсыр, джумгьэр, гьидитӏыр, тэрауихьыр, ара? Уитрыр икӏи нэщӏ мазэм, ара? Мыхэр псори зэхьэлӏар имамыра? Имамыра мыр уаджибу абы и деж здэщытыр? Макъкӏэ ящӏ нэмэзыр макъкӏэ езыгъэщӏын хуейуэ уаджибу зи къалэныр имамыра. Къыбгурыӏуа? Имамыра. Ар и уэхътым пщӏыми икӏи упшыныжми жаӏэ. Упшыныжми. Псалъэм и хьэтыркӏэ пщэдджыжь нэмэзыр макъкӏэ ӏэ зэращӏыр ухэжея. Уопшыныж имаму зы гуп увауэ. Дауэ зэрыпщӏын хуейр? Макъкӏэ, амэ щэхуу. Махуэм пщӏыми икӏи макъкӏэ. Ауэдэу зэращӏыжауэ щытар Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зэхэжеяуэ щытар, а гъуэгум тету. Зэрыщӏыгъуэ зэрапшыныжар апхуэдэу. Ауэ зи закъуэ нэмэз зыщӏым и уаджибкъым ар. Макъкӏэ нэмэзыр ищӏыныр, а макъкӏэ ящӏ хабзэр. Ауэ ищӏмэ нэхъыфӏщ макъкӏэ. Ауэ мо имамым хуэдэу и макъым лъагэу зригъэӏэтын щыӏэкъым, жаӏэ. Имамым сыт и макъым лъагэу зригъэӏэтыр? Сэ абы ауэдэ и къалэн абы къедаӏуэм зырикӏи. Аращи, ауэдизу зригъэӏэтын щыӏэкъым. Ауэ имамми жаӏэ, имаммикӏи егъэлеяуэ и макъым зригъэӏэтын щыӏэкъым, жаӏэ. Атӏэ дауэдиз зригъэӏэтыну? Зыхахын хуэдэу, зыхахыу зыгуэр хахын хуэдэу. Абы и къеджэкӏэм. Къагурыӏуэу щытмэ, и мыхьэнэм егупсысу, къагурымыӏуэми, Къурӏэныр езы дахэ дэ. Абы къыхэпх мэхъу зыгуэр. Мис ар къыхэхыну. Абы щӏригъэгъуу ину кӏийуэ щыту щытмэ, мыхъун илэжьа мэхъу жаӏэ имамым. Я щхьэ нэхъри зытрихура? Игъэгупсысын дэнэ къэна? Я гупсысэр зыкӏэщӏеху, егъэлеяуэ щыкӏийм и дей имамыр. Ар и закъуэу щытым и дей мыпхуэдэхэр щымыӏэу къыбгурыӏуэкъым мыуэдэу. Ауэ мыуэдэхэр щыӏэм и дей нэхъ гурыӏуэгъуэ мэхъу. Мыбыхьэмкӏэ ебгъэлей хъуну, цӏыхур гугъу ебгъэхь хъуну. Тэмэм. Аращи, имамымрэ и закъуэмрэ зэзыхидзыр къыбгурыӏуа? Ауэ дэн деж щыщӏидзэр а макъкӏэ къоджэ, щэхуу къоджэ жыхуиӏэр? Щэхуу къеджэн, езыр къеджэныр зиӏысыр жыхуэтӏэр пщӏэжрэ жытӏатэӏэ? Дапщэщ? Уэ езым зыхэпхыжу щытмэ, ар щэхура? Нэгъуэщӏым зыхихмэ, макъкӏэра? Къыбгурыӏуа? Уэ езым зыхэпхыжу къеджэмэ, ар щэхура? Нэгъуэщӏым зыхихыу къеджэмэ, ар макъра? Мис ауэдэ зэрызэхадзэ. Кӏуэ, имаму щытми де, а иужь итхэм зыхахын хуэдэу, абы ипкъ иткӏэ зригъэӏэтын хуей. Тэмэм? Иджы а мызыж дэжынзи жэщ нэмэзхэм макъкӏэ укъеджэ. Махуэм пщӏыхэм щэхуу къеджэу щӏыщытым, ӏущыгъэу, губзыгъагъэу сыт абы щэхуу хэлъыр сыт? Фэ дауэ къыфщыхъурэ? Хьэ зыхидзыр ауэдэ? Ар ущизакъуэм дей, ара? Имаму щаригъэщӏым дей. Дауэ дыкъызэрыгурыӏуэнур? Фегупсыса зэи фэ абы? Езыр примеру щытын хуей Къурӏэным къеджэкӏэм и примеру, и щӏыбагъым дэтхэм иригъэлъагъу къеджэкӏэр. Ар махуэм хъунуӏэ? Тэджуидыр. Махуэм хъуну ауэдэ? Дэ. Да щэхуу къеджэну махуэм. Тэмэм. Аль-Касани жери щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Щыӏэ, ауэдэ? Абы и цӏэр къыхэща зэ-тӏэу аращ жысӏэр. Абы тхылъ хьэлэмэт гуэри Бадаи ас-Санаи жери. Мис абы жиӏэр пщӏэрэ? Цӏыхум имамыр нэмэз щригъэщӏым и дей а макъкӏэ къыздеджэну и дей макъкӏэ къеджэн хуейщ. Ауэдэ къэпсуи жэмаату ящӏ нэмэзхэм и дей псом и дей къыщеджэн хуейщ. Яни жумыӏэ нэмэз, гьид нэмэз, тэрауихь нэмэз. Мыдрейхэм дей щэхуущ. Ауэдэ щӏыщытыр жи. Къурӏэным укъеджэныр рукнщ да, Къурӏэным щыщ гуэр къеджэныр. Рукнхэр нэрылъагъущ зэращӏыр. Псори плъагъуӏэ рукнхэр. Рукуع зэрыпщӏри, сэждэ зэрыпщӏри, псори болъагъу. Умылъагъуу щыт Къурӏэн къеджэнра? Мис ар иджы къэгъэлъэгъуэн хуейщ, Мис ари къегъэлъагъуэщ. Къегъэлъагъуэ мо иужь итхэм ар къызэджэм егупсысын папщӏэ, зыгуэр къыхахын папщӏэщ. Ар къызэджэм зыгуэр хах. Итӏанэ имамым и къеджэныр абыхэми я къеджэну дэ мэхъу, абыхэм ящхьэщех ар. Аращи, ар абы ящхьэщихын папщӏэ зыхахын хуей, зыгуэр хахын хуей. Тэмэм? Макъкӏэ къыщеджэм и дей. Тэмэм? Ауэ махуэм ящӏ нэмэзым ауэдэ мыхьэнэ иӏэкъым. Абы щытмэ, махуэм и дей цӏыхухэр жэмаатым къыщекӏуалӏэм и дей лэжьыгъэм къыпэрыкӏауэ, ӏуэху гуэрым пыщӏауэ, абы Къытэджыжмэ, лэжьыгъэм пэрыувэжыну. Мис апхуэдэу щытщи, жи, а зыпэрыувэжынум я гупсысэр нэхъ епхауэ щытщ, жи. Абы епхауэ щыщытым и дей, ар къызэджэм тэмэму егупсысыфынухэм, а Къурӏэным. Егупсысыфынукъыми, жи. Уэ ахэр емыгупсысыфын пэтрэ укъэуврэ макъкӏэ укъеджамэ, гуэныхь къебгъэхьа мэхъу, жи абыхэм. Щхьэусыгъуэ ухуэхъуа мэхъу, абыхэм гуэныхь къахьынущ. Ар зэщхьыр бэзэрым утету Къурӏэным укъеджэну. Укъеджэу къемыдаӏуэмэ, хэт зи лажьэр? Мохэракъым зи лажьэр, уэра зи лажьэр, уэра гуэныхь къэзыхьыр. Тэмэм? Ауэ жэщым ауэдэкъым, жэщым цӏыхухэм я ӏуэхур зэфӏэкӏауэ щытщи. Аращи, я гупсысэр абы нэхъ траухуэфыну. Пщэдджыжьми ара, пщэдджыжьым иджыри зыщӏыпӏи хыхьа я щхьэр къабзэ. Нтӏэ джумыӏэмрэ гьидымрэ ща? Ар махуэ ӏэ щащӏыр. Макъкӏэ къоджэ. Е, ар тхьэмахуэм зэ къэхъура, илъэсым зэ къэхъуращи, ауэдэм и дей цӏыхур нэхъ хуэхьэзыру, нтӏэ нэхъ хэӏэтыкӏауэ, итӏанэ абы нэхъ цӏыху хэӏэтыкӏахэри къокӏуалӏэри, цӏыхум и гур зытету йодэӏуэф. Тэмэм? Итӏанэ къапщу щытмэ, жи, къапщу щытмэ, рукнхэр псори а ипэм дей зэрыжиӏам ещхьу макъкӏэт зэрыщӏын хуейр, щэхуу щымыту. Ауэдэт жи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам япэ дыдэ нэмэзыр зэрищӏу щытахэр, псоми къеджэу щытащ жаӏэ макъкӏэ. Ауэ макъкӏэ къеджэу щызэхахым джаурхэм, мымуслъымэнхэм Къурӏэным теухуауэ зыгуэрхэр къапсэлъу, шхыдэу, нэгъуэщӏу щӏадзати, зэхэфха абы и хъыбар щэху зищӏыжащ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам шэджагъуэмрэ ичындымрейрэ щэху зищӏащ, абы щытмэ абдейрат нэхъ ахэр къыщрихьэлӏэ нэхъ щызэхахынур. Тэмэм? Ауэ мыдрей макъкӏэ къеджэт. Ауэ аргуэру джумыӏэмрэ гьидымрэ къонэ. Ар махуэра? Дауэ пщхьа щытмэ? Джумыӏэмрэ гьидымрэ Мэккэ щащӏакъым. Атӏэ зэран къыхуэхъухэр щыщымыӏэжрат, ауэдэу зэран къыхуэмыхъуфын здэщыӏэ. Мадинэм щыӏэпхъуам щыгъуэ джумыӏэмрэ гьидымрэ щащӏари, ауэдэ щыӏэжтэкъым. Тэмэм? Нтӏэ иджысту дэ зэран зыри къытхуэхъукъым псалъэм и хьэтыркӏэ. Шэджагъуэм дей, ичындым дей. Дауэ феплърэ, макъкӏэ дыкъеджэмэ? Тэмэм. А? Ар къэнэн хуей, сунну къэна. Ар уаджиб. А? Уаджибу къыхэна, ауэ зэлъэӏэса суннэ и гъуэгукӏэ. Ара Алыхьым жиӏэщтмэ, уаджибхэм теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэри щыӏэ абы. Мыхэри уаджиб жаӏэу ар икъун зэкӏэ Тхьэм жиӏэщтмэ. Тхугъа. Арат Тхьэм жиӏэм нобэкӏэ. Уэ саллаллаху уэ саллам аля набийна Мухаммад, вальхьамдулиллахи раббил аламин.